Puliano lamsogo kok borokni khorang news channel o. Hingke जों tini o video ni bisingtwi nailainyai chini Tripura hasteo belai no kirmai sinjak bemar pirjagui tongmani. O bemar ni mung wngkha SIV. Government ni bwkhaktwi saklai rijak kha chini Tripura hasteo SIV rok student rok 828 jona manjagui tongkha hinui. Hingke जों obono o video ni bisingtwi nailainyai SIV rok bahai ke manjak tomung manjagui thangkhe hamnani solution hingke norok video no pulian chimi paithakjora naitongdi. Puliano जों nailainyai SIV ni pura naam eba full form. SIV ni pura naam wngkha Human Immunodeficiency Virus au omo kaisa virus. Phia omo khe coronavirus kahaya omo hingke blood to blood haya keba thwi bai thwi ni bisingtwi se o bemar solo. Bai ke solo hingke khoroksa borok SIV manjak bini thwi ni ro hapka hingke o SIV rok soloi mano. Hingke जों tabuk kaisa kaisa ke explain khailainyai o rok bahai ke manjak tei bini manjagui thangkhe hamnani solution rok. Hinkhe जों tabuk nailainyai o SIV rok bahai ke pirjak eba bahai ke borok manjagui tong eba bini manjakmani karon tamo abo जों tabuk nailainyai. Bini manjakmani karon number 1 hingke drugs namani bisingtwi, number 2 hingke relationship tongmani bisingtwi. Number 1 drugs ni bisingtwi bahai ke SIV rok manjak abono जों tabuk explain khailainyai hingke drugs naphano injection bai namani o bisingtwi o bemar soloi mano. Tamo khe hingke naidi norok screen o nugui tongmankha na o borok ni mung ang A rekha tei khoroksa borok bini dol obo hingke B. O A bai B borok kwni dol borok kwni no tonglai ta. Hingke o A hingke puilani simi no SIV rok manjagui faikha. Hingke o B to bobai tongo hingke bobai kwni no drugs rok bo nalaikha. Hingke tamo wngkha o SIV manjak o A ni thwi bini ro hapkha. Tamo khe hinmale borok susi swlailia drugs namani susi swlailia. Haini bagui o susi kaisa no use khaima bagui o bini ro SIV rok puilani simi kwrwi phano o A bai borok kwni drugs nalaima bisingtwi o A ni blood haikabo o A ni thwi bini ro hawi thangka mane bo SIV rok manjakha. Hingke tabuk जों number 2 ni karon silaina. Number 2 hingke relationship tongmani bisingtwi. Hingke o jaga to जों salaikha A ni ron simi B ni ro bahai ke SIV rok solokha. Hingke tabuk C. O C hingke o B ni girlfriend hinui norok uansugui nadi. Hingke o C ni to puilani simi no SIV rok kwrwi tongmani. B ni bo puilani simi kwrwi tongmani. Phia bo A ni ro drugs namani bisingtwi soloi phaijakha. Hinkhe tamo wngkha relationship tongkha norok bo saimanna abo tai khulogui sanani kokliya haikhe no o C ni ro bo tabuk SIV rok soloi phaikha. Hingke tamo wngkha o tabuk o C saimani thangkha o B eba khe bini je biya tongmani abo drugs nao hinui haini bagui borok kwni break up wngkha. Phia o C ni ro tabuk phano SIV rok solojak. Hingke temasa D phaiukha o D tabuk o C ni tabuk kwtal boyfriend wngwi thangkha. Kwtal boyfriend o C ni ta o D. Hingke o C to SIV rok manjak hingke o D bo tabuk haino hai bini ro ni SIV rok soloi thangukha. Hingke nainai di norok bwswk khe kirmai sinjak o SIV rok khoroksa tei khoroksa ni ro bahai ke pirjak. Phia omo thwi bai thwi ni bisingtwi chingmisa o rok pirjago hinui saimano eba khe o rok pirjago. Tabuk ang norok no kaisa story saikhana rwano abo wngkha Agartala sohorni. Phia ang o jaga kono mung rok mention khailiya. Hinkhe naidi bihik hingke professor khaio tei bwsa hingke gari driver. Gari driver hingke borok hachal hachal ma thango norok bo saimanna hingke hachalo thangui no bo buibai tongui chaui SIV rok manjagui phaikha. Haikhe nogo phainai bihik bai tongkha chakha hingke bihik bo SIV rok manjagui thangkha. Haikhe bihik pregnant wngkha o pregnant ni je bwsa achaini abo bo SIV rok manjak wngsinai. Mane norok bujikhana na ang tamo no sanani naikha. Hinkhe bongni family o joto se SIV rok manjagui thangkha. Hinkhe onyo family ni borok bai tongmung no kwrwng khe bongni thwi bai kwrwngui thangkhe
borok bo jotono SIB rok manjak sinai hingke tabuk norokno uansogui naisidi o SIB rok bwswk jora tei kirima singsa. Bui bai relationship o thana swkang 100 bar uansogui thangdi o chwngno sanai hinkhe chwng tabuk nailainai SIB rok manjagui thangkhe bai khe hamnai. Agio ta SIB ni bithi rutugui maina tonglaimani phiaba tabuk khe twrwk SIB ni bithi rutuklaikha. Obo hingke 2 bar susima rwjaknai hinui saka 6 mas o waisa 6 mas o waisa. Tongmungno nwng 2 bar susi rwjakha hingkhai nini sakni SIB waisa bai no finish. Hingkhe chwng paithago obono kok kwcharnai norok kaham tongdi norok bui bai relationship o thana swkang 100 bar uansukdi. Hingkhe jotono hambai belai belai khe video no puilam chwng paithakjak rok nai tongmani bagui.